الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. آخدرو ودا الله سبحانه وتعالى تيغا وصلي النبي من كما نجري نانتي تونغو باتي كمانين تدي أغانتانيا الله نجري نانتوي مانكندو خناندو سير الدري كيغاني محمد بن عبد الله الله كمينياني أغي فارنياني. آخدرو لنكي وأربان كوتا نيادي مرسين قاسون تامبيلندو نيرو sine ngani ujunum pili aro tamundo kabo ke ngani 2019 oga nyana daga batenga kitaben patampanche nogondi ke ngani riyadu salihin onta gili oga nyana daga batenga hollaqen nogondi kenga sehene dankanagu ado tugen kama yo lenki wanyana otage tamundo nyerundi nyai kato billaro lenki bartendi una kore kata nok bucinei barte danginte ke ora kote go kara sogondindi mogo ke oma timmandi kengani hadisi hana ke goni aga jonginiti ke holla kei hadisi gille kebe annabi nyimmengati ida ummatonu lagani balliya maga kono nanti idi ummatonu ku balliya wa ma'ahum 70,000 awaka hinia tanyere ujine yadkhuluna aljanna igarnu arjanna nogondi bighairi hisab aga hititi krosinde wala adhab aga hititi yangankate gai okugara khara oti tanyere ya qomungu omaga ujine ke kahai yogana hai hobe gani tanyere aru tanyere ujine hogore wa kunnaga oji kisirendi awa hamini yoka kenya sirebe araga karangana ka sirebe ragana nyaganta karangana ga digamuko atrinkana akengana mugu tanyerei atini tanyerea yoga gella gana nyogana ujinike ka haygo nanti tanyere ujine agana masalatai nokube ado sawaba nga gemme yoke dangi halle ukasha nokuke ogati watashdidu afsahu nanti digan qotinta taunta kongengani kebei ketogodi kenya anna shadda lai ogu kusan tatino ngani anna damma lai kusuni nenu ndirgisani nyai kebrenga keta onari lenki bartenga awajongana hadisi tanyere ndo tumundinga kitabe kebe goku kitengure khoni kebrenga al-imam an-nawawi rahimahullah amagunanti athalithu ati hadisi sikandi kenga gelli ke hollaqi hadisununga khoni أتي عن ابن عباس رضي الله عنهما أيضا أتي كي حديث إذا أتبك عبد الله بن عباس يا قدي تنكن وانتنغا مغا قال أتي حسبنا الله دو وسا ونعم الوكيل توغي هونشرو مدماندانا نشرو كنغانيا الله أتي كي ديغان قنن كندوني قالها إبراهيم صلى الله عليه وسلم نبي الله إبراهيم دكياكو حين ألقي في النار برامبي مديما كيبي يغدا سيدي إمبندي حين كي عند حامودي أنتي برامبي مديما بي مواتي بي يغدا سيدي إمبند غوندي ألقي كياني سيدينا وقالها محمد صلى الله عليه وسلم أتيو النبي نمكيغا كيغاني محمد وألا كسينداني مانغا كما أغرى كدغامي أكو كيغاني حسبنا الله ونعم الوكيل حين قالوا برنغا إغتادا غني إن الناس سلام وغناتنا انتي سروكو هايدي كيغاني قرشيغان كونغا أغدي غر الله دون تهو نانتاغنا مني غجال لرنغا يوغناتنا انتي قد جمعوا لكم إذا مكا هما مي أغا قنكما فاخشوهم إيكيغا هوبي كونا غرانغاني سلامينو kakanuku soroide fazadahum imana ke digan kanne kundune agusantaraga
nan jidindi silaminu kuwa tongondindei wa qalu iti hasbunallah Allah do wasa wa ni'mal wakil demandanan ciro kenganya Allah adani ke qur'ana ngai kundune ura sogondi barti danginte ken gondi ke digan kanne ngiran ken na maka mungaide gella ganani ogana duni ligen gondi ona Allah gangu nanti hasbunallahu wa ni'mal wakil awre gani kebe Allah do wasa tuge hun ciro ma demandanan ciro kenganya Allah ke hadise kundune imamunti rawahu al-Bukhari Imam al-Bukhari dari tindi ati wa fi riwayatillah arihille hundi Imam al-Bukhari kitaben nogondi nanti an ibn Abbas radiyallahu anhuma nawtubaka Abdullah ibn Abbas ya tunkandu ngantengadi habasumaga qal Abdullah ti kana akhiru qawli Ibrahima nabillahi Ibrahim adigal lagarenya hina ulqiya fi nar birambe igrasedi imbendi anyamania kenya hasbi Allah wa ni'mal wakil nanti Allah dike Ibrahima wasa demandanan ciro aganya Allah kenuko kundune wa munda ona kore nyakatai nusuka kebe goku kitengure akengara kana ritindi akhiru ke kundune ara damma nyara nanti kana akhiru yoqa kitabu tananuwo kitungure kunganyogo bahajatun nadhirin makenga hega nuzhatul muttaqin angana kunno gonumpai ikuntia kana akhira ke kundune ihagadanya khabaru kana nyai yoke birenga ketoraga ke hamunu mogobe agwangatini kana hasbiyallahu akhira qawli Ibrahima hina ulqiya fi nar digame ke kwangana munda na sogondi mogo haramparenga nanti hasbiyallahu wa ni'mal wakil ke kundune anya nabillahi Ibrahim digallagarenga dimmanga igara sedi imben nogondi yoqa angana raga na akhiru ke anya ismu kanai ke haikini ken na hawnkille nyai agarni mogobe nanti Ibrahima digallagarenya birenga igara sedi imben nogondi kenya hasbiyallahu wa ni'mal wakil oda simmana ahami ke haikinige hadisi tanyere arutumundi tanyero ndonyerundi ngani kebe al-imamunti ar-rabi'u ati hadisi nagatandinga aga jongini tike hollaqei an abi hurairah radiyallahu anhu ida hadisi mutubaka abu hurairah tunkandu wantenga maga anin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam qala nawtubaka nabiyyi menga kisonde maga kama jabinanti yadkhulul jannata aqwamun ati soro kungarno arjanna ngondi afidatuhum isondomu afidake asogondi sondomenyede ati mislu afidati tayri ati kunchondomu kunago kampinten chondomem mogonya arwahu muslimun imamuti muslimu andake hadise hilla aharni mana kiraga na bangandi nanti qila igara hobe ko iti ma'nahu kewregani kebe mutawakkiluna nanti kubenu garno arjanna nogondi isondomunga ko yelin chondomem mogo awregani kebe itugantonya na Allah kama waqil igonu qati qulubuhum raqiqa isondomuku misonyani kewregani kebe limana gan kaungari sondomuku nogondi luto suma gato keta hotana garno ken nogondi kingani ko filla kape makafirin golwa limana gan kaundi sondomenchu haka kun kamanu itugantenya na Allah kama ko yelingen tugantenya ni mogobe agum banay ganden joten gantai ke haikini ke hadisi tanyerondo nyerundinga tanyeronde segundinga ni kebe imamunti al-khamisu hadisu karagandi aga jongri ke hulaqi ati an Jabir radiyallahu anhu hadisi ngai dawtubaka Jabir ibn Abdullah ya tunkandu wantenga maga annahu nanti Jabir wa ghaza ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam akurika hini annabi nyimenga kisone maga kama qibala najdi bangenga falamma qafala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam birambe annabi nyimenga sage qafala kewreni nanchage baka tereranga kata debenga kebrenga annabi ga sage
qafala ma'ahu Jabir ibn Abdullah asage kahini annabi nyimme ke kisiro ne maga annabi kamma fa adrakatuhumul qaila atiga sage ke no gondi ta kiran qinkon kusanta legiya awregani kebe kiran qinkon bire alegiya fi wadin warallaqidi kathiratil idah kengarallaqe ay tenga bengani awregani kebe iri warallaqi gwadi itenga gabe nyana nonga yo kiran qinkon atin kusanti nyino ngani fa nazala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi nyimenga kisoro ne maga kamma agusanta yankanu ngani watafarraqa nasu soronga ihati bakamei makenga he isanqi bakamei yastadhilluna igadu sirahundini bishajari ti itenchirahunga wa nazala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi akisiro ne maga kamma akenyanqa tahta samratin ititin qore awre fa allaqa biha sayfahu annabi nyimmen kusantaraga nika hanjongi kenga wa nimna Jabir ibn Abdullah ti qenqe nawmatan qenqo bane mogo awregan kebe isu qenqe domia aitit nanti kati an qenqe kati yagonga kebrenga keta atiga qenqe fa idha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kurumando kurumanga annabi nyimmege kisonne maga kamma yad'una agusantaraga ni gangu fa idha indahu a'rabiyun ikunga seden hu beita bateti bate badiunga awa annabi nyimme bangenga makenga hunati gunduwanke magana lingoranga ni megona tisraqe ibendanya golli sirnyanga nga una tandanga ni arabe yo sado biladangi una hunne hatan panchere annabi nyimme ke kisonne maga kamma iga girna ndaga qabila kebe gaja jaga igu bane kenyireti annabi nyimme ke kuralle mon nogondi adi yaga batten to annabiya kudo igana yankanugo beta ikena jambantankari ina wuru kenya nya haqlendi yo kebirenga keta soroku wa yanka kiran qenkondangani iga sogu nan qenke akenya munda ini muru hoke ina dunkarandi yo kuga qenkon nogondi tanni annabi di gangu agadi gangu igarita ida ke arabi goni annabi nyimme ke dingiranga faqal annabi ti inna hadha ati agada ke gongarde ikhtarata alayya agada hobe dabari abosindi kanne kama sayfi iki annabi mekka hanga wa ana naimun anga nyiniga iki alhalanga qenkana nyanyiya awrigani kebede annabi gadaraga nikka halaga na jungide igo kirina annabi mekka hakiaraga na bosi baka ingrandi fastayqadhtu annabi nimendi igusanta wulli wa huwa fi yadihi sulta ati iga seden humbeita ika hake abosintenga igo ke kitendi sulta ke agna linganda sadiki alla damma lonai kwallaga fatahan qarnai digamu kula garenga migari kenchu bangando rangani ko nanti sulta makenga he sulta kebrenga faqal igo ke gara annabi wulli keta kendanyi annabi nyimmeke aka hanga igo ke kitendi agusantati annabi danga man yamna'uka minni muhammadu kolla na ragana nankisi ike karndenga awregani kebe igana tiyan karni sasao kolla nankisi ni bakiya qultu iki muhammadu usanta jabi nanti Allah lana ike kisini anken karndekei thalatha ati irake ko tasiko walam yuaqibuhu hadisi rigindana kengani jabirwa ati annabi nyimenga amaigo ke yangan kata wa jalasa atagu unan trinke hadise ke awarni hatan panche kino gadi muttafaqun alayhi bugardo muslimu da ke hadise rigindi ke haykini ke hadisi tanyere aro segundinga ati wa fi riwaya arihille hundi gadi qala jabiruti kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ini kahini annabi nyimenga kisone maga kama kuren gondi bizati riqa ken kure igara gana nakhiri nanti lamburen qasen kure makenga he inati
iran qaso kure awre gani kebeyi annabi ñimme kedi sahibanunga itereya mogo siri mi tuhunun kacunga kutini isage taduru terene maygonun tanungaraga keta namboge terenden maga horenga chilene bakiya yogara hobe dabari isage iran qase nyawtu keta na hanama tanunga kudo inakati nantere ken qoten chabuda ngani yokusanta kure keraga nagiri zatu riqa igono ganati zatu riqa ke kenni dingira nyatoyi yo kebirenga keta igani ken kure no gondi Jabir ibn Abdullah ti fa idha atayna ala shajara ati gella ganani iganari ititinge dhalila kenyi titinge asira huntengani makenga he onati abirintengani tisrahunga taraknaha li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ina kusanta kenyi tibirinteraga na tuwa nabini mendanga deronde sabuda ngani awre gani kebe hohotini a keititinge annabiya do tumay nankawa kewre anda sahibanu kudron taungari annabini mendanga kebirenga keta Jabiruti fajaa rajulun atigo igo kusantari minal mushrikina gelli filla kapanunga wa sayfu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam muallaqun bishajara atanga nyini akengarita annabi nyimmeke kahanga jongini ititingekei sayfu nikahanyai muallaqu kini jongiye ashajaru kini ititinge kebirenga keta igo ngari fakhtaratahu ada annabi kahakiraga na bosi ikhtarata uregani kebe kahangani ngarandi na bosi baka ngarakedi faqal igo ke kusantati takhafuni muhammadanga kannikeba qal annabi gara jabi hobe ati la ati kenta kannanga koyi faqal ahli gonti faman yamna'uka minni muhammadu kullanan kisni bakikei qal annabi gara hobe ko ati Allah na iki kisni bakanga hadise ke har saunda gadai hotana warni haman gondi ke haygen ke iriwaya hananga iriwaya hillandinga ni kebe gadi imamun ti gadi wa fi riwayatin li abi bakr ismaili fi sahihihi ati ari abu bakri kengani al ismaili ya ati ari kencha he honno gondi faqal nantigo keti annabi danga man yamna'uka minni muhammadu kullanan ken kisini kei qal annabi gara hobe ko ati Allah na ike muhammadu kisinanga fasaqata sayfu awa annabi gara ke digame ko anita ka hanyere min yadihi baka yugo ke kitendi fa akhadha rasulullahi sallallahu alayhi wasallam as-sayfa annabi nyimen ka kisirone maga kamma araka hakewtu faqal annabi gati yugo ke dangani man yamna'uka minni awa anken ka kolla nanken ka kisini ke gai faqal yugo ke kusantati kun khayra akhidin muhammadu maga girdige batenga nyallaganda nan posirenga Allahu akbar kebirenga yugo kigara yampay mundu annabi maga faqal annabi sanamangilla nanyani duna sugan kawarno silama gundi mogobe alla da khiya nema dunke ama nan tana suron kari indaga jahannaba nugondi akinga nyu hobe munda kigunan tungundi anallo arjanna ampasuntaga karaka hiragun kamma agada badanya imben nugondi yo kebirenga annabi kusantati go kedangani tashhadu an la ilaha illa Allah yala anga sedene nanti tungu bati kamanenta dagantanya Allah iba wa anni rasulullah iki muhammadu wana gelli Allah ghifarenyai qal yugonda jabi nanti la ati ay muhammadu ke digame ke iranta sedene tikei anda gannin churongari surbanu nyani kebe gi sondo menga nenu chehneti kenyai yoga yugonti walakinni kaganta iki goni wahiduka ida lahidu mutanke muhammadu maga makenga he idi qannun kinanga nanti Allah uqatilaka iken taganga jangana abada wala akuna ma'a qaumin intanyana kapasro gadi yuqatilunaka kunga girinanti nanke muhammadu wagaja fa khalla sabilahu annabi mena mani dabarni ya dante heti annabiyawo adaigo ke killengara fa ata ashabahu yungatu
igo ke ga lele keta agari soro kuwa ida tirndi anyi minnai faqal igo ke kusanta tidangani ji'tukum isro iki haqaragai min indi khairin nas nangiri bakka soroncu ho sugandinte ma soroncu ho siren bangenyai kengani muhammadwa anda kigo ngari anyi gelli annabi nyimeke qonno nyai kanene nga asiheti tongunga ke haikini ke annabi nyimeke fasamuntagunya gana na bangandi gadi mare meke haikini ke tugen pogore nyai gellagana nyankanda duni lige yugon gondi siregana munda inanga qidalla na bonondi bakam maga duro goto annan kilen tagu allai anna tunanti allalla nan bagandi bakka hinu ngondi elli alla ganya uragasu demandanonga yo imam parni digan kutu kuraga ni hatan panchati qawluhu qafala ke urigani kebe ay raja'a nanti asage wali idahu ke urigani kebe ashajaru alladhi lahu shawkun kenni ititinya isase ngai makenga he unati asasinte ati samra ke awregani kebe bi fathi sinu ke una fataha lainanya sa umma su wa dhammil mim ke una dhamma lai qonanti mu analagari samu ra kebrenga tangana kemmu kenni shajara itani kenga mina talhi gelli itti qorenga makenga he unati itebe timellinge ngani ma haram parenge muntengani aha inden qalinge ngani wa hiya al'idhamu itikenni hogore ay mina shajar al'idahi gelli ititin qorenga awregani kebe tago gatini itti birinte kendange halle gadi ahan kenchenne nyani ati digan kanne kebe igatoda ngani ikhtarata sayfa kenguregani kebe ay sallahu adaka hakiraga na bosi wa huwa fi yadihi agati kahake awakitendi salta abosinte baking randi ay masulula kenguregani kebe ta kwangatini kaha bosinte wa huwa bi fathi sadi qogara kagada ngani mogobe nanti sadike alla wa fataha lona nanti salta makenga hega wa dammiha alla wa damman qaruna nanti sulta yo kebrenga ketonari kata hadisi tanyere ndo kabundinga ali imamu ntodangani asadisu ati hadisi tumundi aga jongiti ke hollaqi an umar radiyallahu anhu ida hadisi mutubaka umar ibn al-khattab yatunkandu ngatenga ma qal ati sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ike umaru imanda mugwan nabi nyimme ngakisone magakama yaqul annabi gatini law annakum allakum agaga linanya tatawakkaluna aga tugene ala allah alla kama haqqa tawakkulihi tugenyi mimi metongun taru la razaqakum genchi ngasika suwan tadi alla nyaga warjagana kama yarzuqu at-tayra ko aga kampinte lagana na warjaga mogobe kampinte ngale halan ni mania annabi todangani tagudu khimasa ati kampinte nya haikini ki aga sugubandarni tagudu ke uregani kebe go nan chugubandaga makenga he sugubandari khimasa ke auregani kebe dulle maga anugo kelle pelle pente makenga he anugo kellombo lombonte ko hogantanu gondi sasa angatu nogo kyangana to atigini atoko lombo no makenga hega alle pelle pente yo ke haikini ke agani sugubandarni ale halanga mogobya wa taruhu bitana annabi nyimenti agana inel landarni ga awregani kebe agana inel lanchagene kata isonkanga anogon pakka taruhu keni inel lanchagaye bitana ke kemregani kebe gono hakka rawahu tirmidhi imam tirmidhi andaki hadise hilla wa qala hadithun hasanun ati hadisi sirenyani imam parni hadise kiragana hatan panchi nanti ma'nahu awregani kebe tadhhabu awwala an-nahar anda yilinge kingarde awabaka sugubanga nandagi warjagem mundu khimasa ke awregani kebe ay damirat al-butun angoke morlante min al-ju' gelli dullenga wa tarji'u awasa gene akhir an-nahar
kiella garenga kinga go nellenga gatinga bitana kengure gani kebe ay mumtali atal butun anogon pakka ke ganara gana hobe koyoyi koni kampinte nya wakilantenni anda ngari akingara lenki ganden kitata kenda wasa antaka hammini do kumbanei yo annabi ha kono dangani nanti gella ganyi oganyi tugene go kampinte nga tugene mogobe genchinga alla nyara gana no warjaga huwaga kampinte ngarjaga na mogobe mare mesado billa dangire kundune agana durogoto agana muyido battenga honne al imam shafi'i rahimahullah aga hobe kono dangani abiyatun nogondi ato dangani sahiratu uyunun wa namatu uyunu fi umurin takunu aw la takunu inna rabban kafaka bil amsi ma kana sayakfika fi ghadin ma yakunu ati yago hammin daraga ni windi yago nga yago gawadi igakhenke ati ku yago su dunkonu iwa hinu nogondi awregani kebe iwa alla rakuto anogondi arakuto ke ganyangini makenga he arakuto ke gantanyangini ati alla komo sire ampaklen tagundi annan tugelo alla kamma kamanchire kebe garandaru dangi ndandangani ken kamamba nanyani agan kumbani utandangani mumi ngana ke kiti sondo mendi ay kilen tagunu allai alla ganda udaganya tuga nanchirwa alla kamma kebirenga keta maremu ona bartenga ona kempendi rekundune ko tarinton nogondi ona ille metrin kana timunye kanne kamma duangunya haikini ki kudingiranwa sirebe ganaraga ni trinka mogo siri akama lagara gana na du tangatia oda igunuraga ni kita kuno gondi kengani ako hasbi Allah wa ni'mal wakil makenga he sire gana munda ina sire liri nantina aqidam bonondi baka maga onat nanti Allah kenya lana komella gana na kisi baka dabar burenchua yalla gana dungi keta bartirin tendi mogara heranya nanduguta ke hollaqai hada wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.